Nang nogo tongkha. Chini Kokborok kok se nokbo gam kwrwng de hinmano, chwngbo kaham de. Mathai kora kalai kha, khanta mathai. Ya samano hinsa. Moya. Tang wa bam. Rui haba khani de. O rui sioi chakai thobo ta. Thaichuk laksu khaijak, imo khai phurung phurung mai chaya jar se laksu chao. Laksu chai khe se mai chanai. Bo nunggu nang nogo tongkha. Aro saka nok tong ya de bo nunggu dago. Aro phar thala hingke. Chisi khai tabok chakumra bo bar salamo, chwngno salamni chuba. O khulumkha jotono, mama bai ang tabok ekta kajo phaijak, ekta office o. To mama sasong hinoi, mama no kisa aphagrwdi hinoi phaimani. Tabuk thangdok le chwng. Thank you so much, ma. Mosor latha togwi bekereng guri khai mama kalka kalka kalka. Lili no bekereng rok guri khai aswk je jotno khaio, pasu pakhi prani no mama je cherukni thikhe. The next day. Nungthogo, ani bwkhao nungthogo nini. Oh, Lili se bo, Sonamoni, cutie Lili. Wow, wow, Jadumoni, Sonamoni, ঘুমাই তিনজনে ঘুমাই। খালি খালি রাত, দিলি sai. ওই যে দেখো, ওই যে। Kwrwng de, kaham de, kaham de na, gam kwrwng de na, chwkhe gam de hino. To kaham de bo himano, ta somisa amo lai je chini Kokborok kok se nokbo gam kwrwng de himano, chwngbo kaham de tong himano, nokbo himano, chwngbo himano. Phurung phurung bachakha, phurung phurung bachawi mwkhang twi bai susakha, tabuk kisa ang kisani kam tong thang. Makeup khai tongo, mwkhang simi khai camera bukan makeup. Kisa makeup khai tongmani, makeup simple makeup rok se ang kam manjao. To dobo kisa bikli bo khai. begun de khak? Chini khai gangala dolo chini nungni barini kholmani iro rosun doi dalogo tongo ibole. Je bathai kora kalai kha gangala. Jang sima kwrwi hamkha ibar. Amarai jiti wngjaknai riwa. Korom chi korom. Khumsi naithok khe peri tongkha. Nwng no puri achina tikhai lamiya aro. Narwgo to. Chwnglai no diabetes ni dalo se hino. Wanjwi rok tangbo. Nok ta hin aro wanjwi kok bai ta hin siya ibo na. Bangal rok. Ni bli dalo ba. Chidoi. Je borok si comment khai sadi chwnglai jang diabetes ni dalo se hina. Je gorom ai jingni kho. Gorom, gorom, gorom. Gorom ai jing bakhanai bai kajak khanai kuplung kawala ta dayo. Ama, ime phrai no dungrwi rwdi iro gira khayo bera sakai do. Macha na toi. O chini jime phrai macha i guru kuchu mukhai to guru kuchu bwtwi mama phani bolmani. A? Guru kuchu ni mituk bobar chao aro bwtwi no. Kuisa kubai maranai le. Le bana. Sima koi bana bo achikha. Ai. Khanta bathai imo baji rok khai chakhai, thongo kudugwi chakhai bo thok. Iro bolai chini ibile bari tola ijang ta chwng sima kwrwi mui khai chao cherok bera rwgwi tabuk wa wngwi se chwng mui khai miya tola ko bera bo dungjiya musuk rok habwi chago wngwi. Biri chwng iro mui khai chamani nok saka dayo chwng hai mui khai ma chago. Mani chwng bakha ba mamani mo mui khai mui kaya khai kisa papa mui bui chaya khai. Mui kaya khai rok mani mama bo bakha santi manya omni bagwi nuk saka bo mama mui kaioi ma chago. Mwkhai thaktwi bosok dalo emo bo kutung kutung. Ei ma bo phaika bolai nogo tongya bo khai ang bono girani toi phaimani o matai naini thangpuni. Hensip ra hensip hensip hensip. Biscuit cha thai, biscuit chani hi siyo bwtak. Omni bagwi se bo henchi rwgwi phunuk dok. Hana maya lago biscuit chani bagwi tonggra do. Da. Henchi. Ei, nukha sky lily bo bari o. Ma bo khai je bari twi swi rok kai bi. Tabuk khai mama dal lo sanam na nai rosun dui bwswk nangkha. Rosun dui dal lo. Kya se thogo. Nang ya isu kaba. Bai bului chakhai thok le. Akiti salam. Te korom khatini current hi kwrwi. Current bo thangpai kha dugora. Je gorom kha ani le hinkai scabies wngwi basangma tongwi tongwi chamya wngwi tongkha. To tabuk mamani kisa dalo salamai rwkha. Khulumkha jotono, hambai jotono, tabuk jotono ani video nai tongkha jotono hambai. Bye bye, next video rogo nukbai. Tata, see you all.